Le revenant. Mères en deuil, vos cris là-haut sont entendus. Dieu, qui tient dans sa main tous les oiseaux perdus, parfois au même nid rend la même colombe. Ô mère, le berceau communique à la tombe. L'éternité contient plus d'un divin secret. La mère dont je vais vous parler demeurait à Blois. Je l'ai connue en un temps plus prospère, et sa maison touchait à celle de mon père. Elle avait tous les biens que Dieu donne ou permet. On l'avait mariée à l'homme qu'elle aimait. Elle eut un fils, ce fut une ineffable joie. Ce premier-né couchait dans un berceau de soie. Sa mère l'allaitait, il faisait un doux bruit à côté du chevet nuptial, et la nuit, la mère ouvrait son âme aux chimères sans nombre. Pauvre mère, et ses yeux resplendissaient dans l'ombre, quand, sans souffle, sans voix, renonçant au sommeil, penchée, elle écoutait dormir l'enfant vermeil. Dès l'aube, elle chantait, ravie et toute fière. Elle se renversait sur sa chaise en arrière, son fichu laissant voir son sein gonflé de lait, et souriait au faible enfant, et l'appelait ange, trésor, amour, et mille folles choses. Oh, comme elle baisait ses beaux petits pieds roses, comme elle leur parlait. L'enfant, charmante et nue, riait, et par ses mains, sous les bras soutenus, joyeux, de ses genoux, montait jusqu'à sa bouche. Tremblant comme le daim qu'une feuille effarouche, il grandit. Pour l'enfant, grandir, c'est chanceler. Il se mit à marcher, il se mit à parler. Il eut 3 ans, 12 âges, où déjà la parole, comme le jeune oiseau, bat de l'aile et s'envole. Et la mère disait « Mon fils », et reprenait « Voyez comme il est grand, il apprend, il connaît ses lettres, c'est un diable, il veut que je l'habille en homme, il ne veut plus de ses robes de fille, c'est déjà très méchant ces petits hommes-là. C'est égal, il lit bien, il ira loin, il a de l'esprit, je lui fais épeler l'Évangile. » Et ses yeux adoraient cette tête fragile, et, femme heureuse et mère au regard triomphant, elle sentait son cœur battre dans son enfant. Un jour, nous avons tous de ces dates funèbres, le croup, monstre hideux, épervier des ténèbres, sur la blanche maison brusquement s'abattit, horrible, et se ruant sur le pauvre petit, le saisit à la gorge. Ô noire maladie, de l'air par qui l'on vit sinistre perfidie. Qui n'a vu se débattre, hélas, ces 12 enfants qu'étreint le croup féroce en ses doigts étouffants? Ils luttent, l'ombre emplit lentement leurs yeux d'ange, et de leur bouche froide, il sort un râle étrange, et si mystérieux, qu'il semble qu'on entend, dans leur poitrine, où meurt le souffle haletant, l'affreux coq du tombeau chanter son aube obscure. Tel qu'un fruit qui du givre a senti la piqûre, l'enfant mourut. La mort entra comme un voleur, et le prit. Une mère, un père, la douleur, le noir cercueil, le front qui se heurte aux murailles, les lugubres sanglots qui sortent des entrailles. Oh, la parole expire où commence le cri. Silence aux mots humains. La mère au cœur meurtri, pendant qu'à ses côtés pleurait le père sombre, resta 3 mois sinistre, immobile, dans l'ombre, l'œil fixe, murmurant on ne sait quoi d'obscur, et regardant toujours le même angle du mur. Elle ne mangeait pas, sa vie était sa fièvre, elle ne répondait à personne, sa lèvre tremblait. On l'entendait avec un morne effroi qui disait à voix basse à quelqu'un « Rends-le-moi ». Et le médecin dit au père « Il faut distraire ce cœur triste et donner à l'enfant mort un frère ». Le temps passa, les jours, les semaines, les mois. Elle se sentit mère une seconde fois. Devant le berceau froid de son ange éphémère, se rappelant l'accent dont il disait « Ma mère », elle songeait, muette, assise sur son lit. Le jour où, tout à coup,
dans son flanc tressaillit l'être inconnu promis à notre aube mortelle. Elle pâlit. « Quel est cet étranger ?» dit-elle. Puis elle cria, sombre et tombant à genoux, « Non, non, je ne veux pas, non, tu serais jaloux. Oh, mon doux endormi, toi que la terre glace, tu dirais, on m'oublie, un autre a pris ma place. Ma mère l'aime et rit, elle le trouve beau, elle l'embrasse et moi, je suis dans mon tombeau. Non, non. » Ainsi pleurait cette douleur profonde. Le jour vint, elle mit un autre enfant au monde, et le père joyeux cria « C'est un garçon !» Mais le père était seul joyeux dans la maison. La mère restait morne, et la pâle accouchée, sur l'ancien souvenir tout entière penchée, rêvait. On lui porta l'enfant sur un coussin, elle se laissa faire et lui donna le sein, et tout à coup, pendant que, farouche, accablée, pensant au fils nouveau moins qu'à l'âme envolée, hélas, et songeant moins au lange qu'au linceul, elle disait « Cet ange en son sépulcre est seul. Ô doux miracle, ô mère au bonheur revenue !» Elle entendit, avec une voix bien connue, le nouveau-né parler dans l'ombre entre ses bras, et tout bas murmurer « C'est moi, ne le dis pas. » Août 1843.